ついて、に関して。About, tentang, ihwal, perihal, mengenai. 私たちの会社についての詳細情報は、私たちについてのページでご覧いただけます。Anda bisa menemukan informasi lebih lanjut mengenai perusahaan kami di halaman tentang kami. アカウント、 Account, akun. これは私のアカウントです。いつでもご連絡ください。Ini adalah akun IG saya. Silakan hubungi saya kapan saja. 管理者、アドミン、 Admin, administrator, pengurus. 私はこのグループの管理者です。Saya adalah admin dari grup ini. アドオン、拡張機能、 Add-on, pengaya. 私はブラウザに新しい拡張機能をインストールする。 Saya memasang pengaya baru di peramban saya. アプリケーション、アプリ、 Application, app, aplikasi. このアプリは私の仕事に非常に役立ちます。 Aplikasi ini sangat berguna untuk pekerjaan saya. 添付ファイル、 Attachment, lampiran. 私はこのメールに添付ファイルを送ります。 Saya mengirimkan lampiran dalam email ini. バンド幅、帯域幅、 Bandwidth, lebar pita. このネットワークは非常に広い帯域幅を持っています。 Jaringan ini memiliki lebar pita yang sangat tinggi. ブロガー、 Blogger, narablog. 彼女はインドネシアで有名なブロガーです。 Dia seorang narablog yang terkenal di Indonesia. ブックマーク、しおり、 Bookmarks, marka buku, tandai. 私はこのページをブックマークに保存します。 Saya menyimpan laman ini dalam marka buku. ブロードバンド、高帯域、 Broadband, pita lebar, jalur lebar. 私たちは高速インターネット接続のためにブロードバンドを使用しています。 Kami menggunakan jalur lebar untuk koneksi internet cepat. ブラウザ、インターネット閲覧ソフト、 Browser, peramban, penjelajah, penelusur. 私はブラウザを使ってウェブサイトを開きます。 Saya menggunakan peramban untuk membuka situs web. バグ、システムエラー、 Bug, kesalahan sistem, kekutu. このサイトはバグが発生しているためアクセスできません。 Situs ini mengalami kekutu sehingga saya tidak bisa masuk. 掲示板、 Bulletin board, papan buletin. 最新の告知は掲示板で確認できます。 Pengumuman terbaru bisa dilihat di papan buletin. キャッシュ、保存メモリ、 Cache, tembolok, singgahan. ブラウザを高速化するにはキャッシュをクリアする必要があります。 Anda perlu membersihkan tembolok untuk mempercepat peramban. CC、メールの写し、
carbon copy, CC, tembusan. 私は彼女にメールを送り、上司に CC で送信しました。Saya mengirim email ke dia dengan tembusan ke bos saya. チャット、会話。Chat, obrol, obrolan, rumpi. 私たちはよくインスタントメッセージアプリでチャットします。Kami sering obrol lewat aplikasi pesan instan. チャンネル、 Channel, kanal, saluran. 私は毎日この YouTube チャンネルで動画を見ています。Saya menonton video di kanal YouTube ini setiap hari. 衝突、競合。Collision, tabrakan, benturan. 2つのデバイスが同じネットワークにアクセスしようとしたとき、データの競合が発生しました。Ada tabrakan data saat dua perangkat mencoba mengakses jaringan yang sama. コメント、 Comment, komentar, tanggapan. 私はそのブログにコメントを残しました。Saya meninggalkan tanggapan di blog itu. 接続、コネクション。 Connection, sambungan, koneksi. 私のインターネット接続はよく途切れます。 Sambungan internet saya sering terputus. コピー、複製。 Copy, salin, ganda, copy. このファイルをコピーしてくれませんか？ Tolong salin file ini untuk saya. クッキー。 Cookie, cookie. このブラウザのクッキーを削除する必要があります。 Saya perlu menghapus cookie di peramban ini. クラッシュ、システム停止。 Crash, bertabrakan, mogok. 私が作業中にコンピューターがクラッシュしました。 Komputer saya crash saat saya sedang bekerja. クラック、亀裂、割れ目。 Crack, rengkah. 私のスマホ画面に亀裂があります。 Ada rengkah di layar ponsel saya. カスタマーサービス、顧客サービス。 Customer service, layanan pelanggan. 何か問題があったらカスタマーサービスに連絡します。 Saya akan menghubungi layanan pelanggan jika ada masalah. 切る、カット。 Cut, potong. この部分をドキュメントからカットしてください。 Tolong potong bagian ini dari dokumen. サイバースペース、仮想空間。 Cyberspace, ruang siber. 私たちはよくサイバースペースでやり取りします。 Kami sering berinteraksi di ruang siber. データベース、 Database, pangkalan data, basis data. 私たちの会社は大きなデータベースを持っています。 Perusahaan kami memiliki pangkalan data yang besar. 遅延、遅れ。 Delay, tunda. コンピュータシステムが数分間遅延し、プロセスを続行できませんでした。 Sistem komputer mengalami tunda selama beberapa menit, sehingga proses tidak bisa dilanjutkan.
削除。 delete, del, hapus. 私はこのファイルをコンピュータから削除しなければなりません。 Saya harus hapus file ini dari komputer. デバイス、装置。 Device, peranti, perangkat, gawai. 私は新しいデバイスを設定しています。 Saya sedang mengatur perangkat baru saya. ドメイン。 Domain, ranah. 私たちはこのサーバーに登録されているドメインを持っています。 Kami memiliki ranah yang terdaftar dalam server ini. ダウンロード。 Download, unduh, ambil berkas, ambil data, muat turun. 私は今、インターネットから大きなファイルをダウンロードしています。 Saya sedang mengunduh file besar dari internet. 電子銀行、ネットバンキング。 E-banking, perbankan elektronik, perbankan digital. 私はネットバンキングを使って請求書を支払います。 Saya menggunakan perbankan elektronik untuk membayar tagihan. メール、電子メール。 Email, surel, surat elektronik, surat ratel, ponsel, surat digital, email. 私は上司にメールを送りました。 Saya sudah mengirimkan surel kepada bos saya. 編集、変更。 Edit, sunting, ubah. 私はこのドキュメントを送信する前に編集しなければなりません。 Saya harus menyunting dokumen ini sebelum mengirimnya. エラー。 Error, galat. システムがエラーを表示しました。私がアクセスを試みたときに。 Sistem menunjukkan galat saat saya mencoba mengaksesnya. 転送。 Forward, FWD, terusan, teruskan. このメールを私のチームに転送してください。 Tolong teruskan surel ini kepada tim saya. フォローする。 Follow, ikuti. 私のアカウントをインスタグラムでフォローするのを忘れないでください。 Jangan lupa untuk ikuti akun aku di Instagram. フラッシュディスク、USB メモリ。 Flash disk, kandar kilas, diska lepas. すべてのファイルはこのフラッシュディスクにあります。 Semua file ada di diska lepas ini. ハッカー、システム侵入者。 Hacker, peretas, pemodifikasi data, perusak sistem, penjebol sistem. 私たちのシステムはハッカーに攻撃されました。 Sistem kami telah diserang oleh peretas. ハッシュタグ。 Hashtag, tagar. 投稿にハッシュタグを追加するのを忘れないでください。 Jangan lupa untuk menambahkan tagar pada postingan. 嘘、デマ。 Hoax, hoax. このニュースはデマであることが判明しました。 Berita ini ternyata adalah hoax. ホーム、トップページ。 Home,
beranda. 最新の更新を確認するために、ホームページを開きました。Saya membuka beranda untuk melihat update terbaru. ホームページ、トップページ。 Homepage, laman, beranda muka, halaman muka. 私はいつもこのウェブサイトのホームページから始めます。Saya selalu memulai dari laman utama situs web ini. ホスティング、ホスト。 Hosting, host, hosting. 私たちのウェブサイトは海外のサーバーでホスティングされています。 Situs web kami di-hosting di server luar negeri. ホットスポット、Wi-Fi エリア。 Hotspot, area bersinyal. 私たちは Wi-Fi エリアを探してインターネットに接続しようとしています。 Saya sedang mencari area bersinyal untuk mengakses internet. ハイパーリンク、 Hyperlink, hipertaut, pranala. 新しいページを開くにはこのハイパーリンクをクリックしてください。 Klik pada pranala ini untuk membuka halaman baru. インストールする、設置する。 Install, pasang. 私は新しいアプリをラップトップにインストールします。 Saya akan memasang aplikasi baru di laptop saya. インスタントメッセージ、即時メッセージ。 Instant messaging, perpesanan instan. 私たちはオフィスでインスタントメッセージを使ってやり、インドネシア語を学ぶ最高の環境がここにある。ジャパネシアライブカレッジ。ジャパネシアライブカレッジはいつでもどこでも、そしてどんなレベルでもインドネシア語が学べるオンライン学習プラットフォーム。ライブ授業、自分のレベル、学びたい内容に沿った講師の授業に参加し放題。入門者から上級者まで、翻訳授業からフリートークまで様々な授業が揃ってる。ライブ授業に参加できなくても後から動画がいつでも見返せます。でも一人じゃ不安。そんなあなたも安心。 JLC では受講者同士の交流もできます。わからないことは Facebook グループでいつでも質問ができる。学習コンテンツ、多彩なコンテンツを手軽にオンラインでリスニング、日常インドネシア語アニメーション教材、語彙、文法、あらゆる教材が使い放題。初心者でも1日3分から毎日学習ができる。上級者にも検定対策したい人にも自分に合った学習コースが組める。インドネシア人と話したい、検定に合格したい、もっとインドネシアと近づきたい。 JLC はそんなあなたの願いを応援します。登録は簡単。新規登録から必要な情報を入力するだけ。いろいろ、たくさん、いつでもどこでも。ジャパネシアライブカレッジ。